BJP pen Congress along chepok atum sinal pak terang lo. Athema BJP along klem mesen pu inut banghini kachethan. Neli ta karjudun longsi dunlo. Ba inut banghini bang chethan lo BJP atum pen bang oi. Ajat ason ta keklem kedam, dam rap pen nang, klem rap pen nang, keduk kesung kacherap nang pulo, neli ta dunlo. Sitame haladak aphi dun pen, aphi hadak keklem kedam abangke, hadak ke aban a-BJP, akimi BJP. Lapen dak ako rong along ta, rong along ta, mane Congress pen latum non BJP along dunjoilo, nangdunde ta chok, bai kaita BJP si haiver po, nangdunde ta chok, pu laso rong along ta dokok, laso ajoine si neli puthot inang Congress along chevang thulo, lapen non abangke Congress alongsi klem dam pemepo pusi kadokave aphanta lamchak chini. Pini nangli ladak Congress along non ako puthot nangli kachirui thu laso alamthe aphuthak ithe the nangthan-ik tha. To aphrangsi nanglitum aphan media hoi thangnat kero pi parpek lo. Pini neli BJP pen Congress puthot kevang thu nangkok ke lalo. Pima BJP along keklemdun isi ning oi mate ning kangsamse dokok. Athema pi apot ma pulote BJP aphan la akli le la kepon aret, kejoin aret atum aphan thedi. Ini ponpo jonnak, jonnak. Mane join der aphi lote monit aphan chinine le. Lasi neli isi, neli ning oi dam nang lalo, thang khobor pati ta chi-en-elo, ako lapen thangnat ta kerap ajat peta ave. Lapen la non BJP along joining dam arat atum an hedi, anuttin ta lake vote pi abang ave. Ini la ruling sorkar pu ma hedi, ruling along dodun nangji pu ini lapu kacheklang dam socha. Anuttin abang putin sitame la EM along punon, CEM along si kejoin dam atum an sitame hedi, vote kepidun ne, kepidunji le kedam. Ako pi masi pipe. Ini election abang. Lasi non nelitum, lasi non neli ta non Congress along puthot chevanglo, Congress along keklem kedam mesen pen klem pen pusi ning thelo lapen nelitum la kedun cheng ahut penang an neli monit chepon. 50 ne 60 ne monit cheponlo neli. Sitame halatum mane sok chingki chethanlo. Pen puthot nelitum Congress along vang na. BJP along do ke itum than thangnat ta kerap avelo, ako do ning samsi pusi nelitum chingvai esi ako pini neli abangke pini lini nuvel along vang, si Congress along ako chevang ko neli. Nangli la BJP along do isik, nangli la Duarbagori angkang along development pu alam kachingki kachethan lason nangli karjudun long do ma? Development alam abang neli ta tovar ta neli chingkilo, ako la nelitum Rangsali along abangke tovar ta hedi. Chohanglo CEM aphan ta, EM aphan ta chohanglo. Sitame longpo, vanpo pu pen hedi. Penang an arni dinglo nelitum chonghong chingki chethanlo ta thangta ta mane development ahem nang theklonglo. Ako nanglitum media hoi atum ta, nanglitum ta theklongpo, tovar anta, ai ke mata duk jangplung hada. Rong rup along kachingthur amo abang theklonglo nelitum. Non nangli ladak BJP pen ako puthot Congress kachevang thu, Congress along nangli klemdam pamepo pusi nangli ning cherot kut pensi ladak kevang-iklo ma? Kalang lo ha. Nangli ako kopine non jitu ruling charibom asorkar aphan nangli ahin pen kopine pudam ason dolang ma? Pudam ason ke lalo dolo, keningje nangji ason ke dopiklo ruling sorkar aphan ke. Athema nelitum arong ta thangnat ningkan 10 ni dolo ho, non ningkan 10 dopo, 2027 ano bote ningkan 10 chokpo, sitame nelitum ning kachingthur thangta avelo. Ako monit atum sitame, monit atum aphan, nelitum arong asor atum aphan kechak abeta dolo, sitame thangnat ta kepapleng avelo. To nangli men nangchethan-ik tha. Neli men Menson Hanse.